Adong sada ceritangku taringot tu toilet umum. Adong ma sada ama-ama na karejo di toilet umum, bagian pembersihan dan menerima uang dari setiap pengunjung di toilet umum. Dang i, jadi sada tingki adong ma sada pengunjung. Pengunjung on kebetulan i ma dongan ni amanta on, na kebetulan adong ulaon di kota ni nasida. Jadi ro ma on dongan ni amanta on. Ba isungkun ma, ai ho do i do, inna kan. Olo, au do on. Ai ise do ho, inna. Au donganmu tingki SD, inna dongan ni amanta on, dang i. Ba tutu, si Lamhot. Olo, dihot ho dope kan. Olo. Nah, jadi masuk ma on si Lamhot on tu WC umum on. Keluar imana, ba mangkatai ma halak on. Ah, boha do, songon na mantap sonari hubereng bisnismon. Jadi ro ma si aha on kan, si Edo on. Ah, tor boha mantapna bisnis niba on, bisnis teh do, inna kan. Bah, nang pe bisnis teh, alai adong hasil, i do na ringkot, i do na mantap, goarna pe bisnis, inna dongan ni on kan. Jadi dung leleng ma mangkatai halak on, ro ma si aha on, si dongan ni amanta on, si Lamhot on. Ai tu horjo kopi jo, ah, nga leleng hita mangkatai dison, nanggo sagalas kopi ndang adong dibaen ho tu donganmon, inna si aha on, si Lamhot on. Jadi ro ma on. Aha ma didokkon si aha, si Edo. Tahe da, Puang. Holan ho dope pengunjung. Mani holan 2000. Ndang sae dope manuhor kopi nanggo apala sagalas, pette jo da. Pette ro jo halak honsing baru pe hita manginum kopi, inna. Bah, i do, toe ma. Jadi sambung halak on muse mangkatai. Jadi nga jumpang tingki na mangan siang. Ai boha do, kopi sagalas ndang adong ro, nanggo apala mangan ma jo hita, inna si aha on, si Lamhot on, dang i. Ba ro ma amanta on penjaga toilet on. Aha ma didokkon imana. Pette jo, jolo adong jo halak na miting baru pe hita asa mangan. Jadi ro ma on si Lamhot on. Ai aha da maksudmu? Pette miting jo halak baru pe asa mangan hita. Jadi maksudmu, tinihalakan manihalangan, inna kan? Ndang songon i lae, maksudhu jolo ro jo pengunjung na miting, baru pe hita asa mangan. Alana molo ndang adong pengunjung, sian dia baenon hepeng laho manuhor indahan.